Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala 25 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, daqyan deuq-eu tsawrmyanr laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 7-anr nae 14-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Daqyan deuq aqcawq taqhuiq-eu nuirduq-anr tser tser-aer nuir gar Yeqsur yamawr ngae, yawjeq majeq heu hmq jamaeq naeq-eu mae. Aqcawq nawq-anr oermr bar-eu bawq-iq ghae gar kur ngae, aqcawq taqhuiq-eu nuirduq-anr taqnuir. Nawr navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu tsawrhaq-anr khawf kurtaq-euq maqsiq. Khoerlof-aer kurtaq-euq gar zaqler ngaejawr, nawnyaf nyiq ghaq luf-anr kur-eu nymrsanr ghaq nawq-anr, heughaq-anr nawq-euq nuirduq tiqpov pawrnaeq-ir sher laer aerlef taef-a. Khoerngae jawr, nawr ya shafdawr-awr, aqcawq taf-aer awdzaeq-eu nuirduq-anr yanuir par-ir taef-a. Aerkhawf, nawq-anr aqcawq kurlar ngae, aqcawq taf-aer awdzaeq-eu nuirduq-anr nuir-ir-awq. Nymrsanr ghaq oe-awr, Cawq-or, yawgor-anr tiqpov nuidav ler sher laer nawq-anr aerle taef-a. Khoerngae jawr, nawq naeq-aer hawqjawq jawqluf-eu deuq dawqtawvluf-eu maeqshi, nawr myavpyawq narmaer jav dzaeq taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqcawq taqnyir naeq gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq yawqghaq navluf taqhuiq naeq-eu jeq-anr za taef-a. Aqyawf-anr kur-awr hawqbyawr lawr-euq nymrsanr ghaq-anr khawf, Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr hawqbyawr lawr ngae, nawq-euq cawqdeuq, nawq-euq maernmr deuq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu nawq-euq dawqpae jawr-eu smrmuiq smrbaw deuq-anr taqkur. Aqyawfmaf-anr kur nar-aq, aqyawfmaf khawf nawq-anr par kur pov-awr, nawq nae janrnaeq-euq lof-aer nawq-anr guiqlanq par janrkhof naeqlaf taef-a. Aerkhawf, nawr hawqbyawr lawr ngae, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq, kuirkuv lafkuv kuv-eu tsawrhaq deuq, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq deuq hawr-eu myavbaef baef-eu tsawrhaq deuq-anr kur-awq. Aqyawfmaf-anr kur nar-aq, aqyawfmaf nawq-anr guiqlanq maqjanr khofnaeq nya-eu baqdanae, nawr guiqlanq za taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq ghofdaef lar-euq arnan keuvlar ngae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq janrkhof naeqlaf taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. AD 100 khof teukanq-anr, Kamram laer kur-eu Yurdav-euq yawsanrkhof tawq-awr jawr-eu pu tiq pu jav-eu mae. Meqsirya oe gar ha-eu gharduq, lafnyir paw jawr-eu deuq naeq-aer maqtsof caf ni, yawqha taef-aer jawr-awr dawqluf-eu mae. Aqyawfmaf-aq, guiqlanq shar-eu daefzir maqaer, tsiqshawr lavshawr-eu zanrdeuq maqaer, hawr-eu daefjeq daefkawv-anr tafler-eu yawsanrkhof deuq-euq maeqnan, yawkhav khav-aer laejae-awr daefcaw mrcaw luf-eu mae. Aqyawfmaf-euq zirgaq janrgaq-euq sanqbof-anr pan-awr guihaw ngae, kuirkuv lafkuv deuq maqaer, myavbaef deuq maqaer, kuirshir lafshir shir-eu deuq maqaer, aqyawfmaf-euq pu lafkhoer maqbi anr le-a. Aqyawfmaf-euq yawsanrkhof lafkhoer tsawrhaq heudeuq-anr maqmuiq maqshawr-eu deuq laer sawr taq-euq mae. Aqyawfmaf dzaqtaf dawrtaf-eu bawq-iq janr ngae, tsawrhaq heudeuq-anr daqyan deuq-euq tsawrmyanr lafkhoer maqdawv anr-aq. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Meqsirya mirtsaq khoertav yaqkale-awr, Yurdav mirkhanq hawr-eu Gaqliqlaer mirkhanq-eu meuqdeuq hawr-eu pudeuq doe doe-aer aqyawf gar mr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq Aqda-euq mirkhanq garkawv doe doe-aer tsafgaq tsafgaq-aer can-euq mae. Khoerlof-aer mrluf ngae, nawr hawqbyawr lawr ngae, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq, Kuirkuv lafkeuv kuv-eu tsawrhaq deuq, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, myavbaef baef-eu tsawrhaq deuq-anr kur-awq. Miqyaer nawq-anr guiqlanq janrkhof naeqlaf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur nae aer-eu dawq hawr-eu Kamra meuq pu-anr lar ur nya-eu mae laer aqkawq-aq biftaq-euq saflar paw yawhuiq yawmanr tsawrhaq deuq-anr hawngae, aqdui dzawgeuf duq jav mae. Yawmyav pov aqdui lof-aer durler-eu deuq, noeq-eu deuq hawr-eu mr-eu shar-eu deuq naeq-aer taef-aer aqdui cawqcawq taf mawf-eu taef mae. Aerkhawf, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu Yeqsur-aq, aqdui-anr aqyawf lof-aer bi durlar mawf-eu mae. Yawqghaq navluf-anr aqdui-euq nymr larghov pan-awr bi hageuf mawf-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, yawqha-anr hawr-eu yawqha lof-aer dur-eu tsawrhaq deuq taef-aer maqngeurni, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bi gaq doe-ir mawf-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf jawr paw khar ghoflar-euq tsawrhaq yawqghaq navluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu deuq nae maqya bi tsafgaq-ir-a. Mirtsaq heu hawr dmq deuq mqtav aqgeu deuq bae ghaq saflar daef-eu jeq bilar-euq Miqyaer, aqyamq tsaqni caer yaef yamq uqyaer uqtsaq bilar-eu Sanqpaq baoq huiqgar myanq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr tanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer Tsofngae ghae-eu aqyamq-anr laqkhaq caer jeq bilar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr tanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tiqpov nav ja-eu maqjav, tiqpov nav dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq hawr ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamqtsaq ni yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr tanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tsofngae ghae-eu aqyamq-anr laqkhaq caer jeq bilar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. tsawrmyanr nga tiqzir. Haleluya deuq hawr, khanq cuircuir-awr gaqnyae nyae, hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawr tsawrmyanr khanqsaer-eu. Tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq hawr ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni, yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawrnan navluf ghaq pyeufluf. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawrnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr nga tiqzir. Haleluya deuq hawr, khanq cuircuir-awr gaqnyae nyae, hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawr tsawrmyanr khanqsaer-eu.